Niam txais tog txiv txais nta tshav ntuj nrig puag nram qab ha, muaj tseeb tiag ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb cov phooj ywg sawv daws nyob rau thoob lub ntiaj teb sawv daws yeej paub hais tias niam txais tog txiv txais nta ces tshav ntuj nrig nram qab ha. Raws li tub txawg tub ntse luag tau tshawb fawb luag tau hais tshaj tawm hais tias raws li cov niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog txoj kev sib nrauj ces yog 20 percent thiab 40 percent. Tiam sis yog cov niam txiv txij nkawm uas niam txais tog txiv txais nta ces txoj kev sib nrauj yog 60 thiab 70 percent. Es ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws peb yeej pom txog thiab paub txog hais tias txoj kev uas ua poj nrauj ua yawg nrauj, hnub no yus yog ib tug poj nrauj lawm mus yuav dua ib tug txiv tom ntej, lub neej zoo li cas? Yog peb mus tau tus zoo ces peb qhuas qhuas los mas, qhuas qhuas hais tias kuv mas hnub no hmoov zoo kawg, muab niag tsov tom poj dab los sis niag tsov tom yawg siab dub ntawd nrauj pov tseg, hnub no kuv los tau tus txiv tshiab tus niam tshiab mas zoo kawg, tshav ntuj nrig. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias luag niaj hnub hais tias niam txais tog txiv txais nta tshav ntuj nrig nram qab ha, cuaj hnub tsha 10 hnub tsha ib hnub ntuj yuav los nag. Hnub ntuj tsha ces koj qhuas qhuas kawg nkaus li, tiam sis yog hnub ntuj los nag no ces koj yuav nco nco txog koj tus me niam nkauj txhav qaib, koj tus txiv me nraug txhav noog. Es ib tsoom me phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws, muaj coob leej ntau tug niaj hnub seev yuj yees hais tias cas niam tsis npaum kuv me niam nkauj txhav qaib, tsis npaum kuv me txiv nraug txhav noog. Muaj tseeb tiag, cov uas txij nkawm ib tug tau tso ib tug tseg, ho mus ua dua lub neej tshiab, ho mus yuav dua lub neej tshiab, ces thawj tug ntawd txawm phem phem npaum twg los niaj hnub muab tus tshiab coj los piv. Thaum muaj kev sib cav sib ceg ces niaj hnub muab coj los piv hais tias kuv me niam nkauj txhav qaib mas thiaj hlub kuv, kuv txiv nraug txhav noog mas thiaj li hlub kuv, kuv me niam nkauj txhav qaib mas siab thiaj loj siab thiaj dav thiaj txawj teev txawj tiam kuv, kuv txiv nraug txhav noog mas lub siab thiaj ntev thiaj txawj yuav siab yuav ntsws thiaj txawj teev tiam kuv. Tiam sis vim li cas ho muaj coob leej ntau tug muaj zoo txij zoo nkawm, muaj zoo poj zoo sev los ho tsis xav hlub, ho niaj hnub cem, ho niaj hnub ntiab, ho niaj hnub ntaus. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nco ntsoov hais tias txoj kev uas yus mus nrhiav dua ib lub neej tshiab tsis yooj yim rau peb txhua leej txhua tus nawb mog. Es hnub no koj tus me txij nkawm nyob rau ntawm koj ib sab, txawm nws yuav yog ib tug neeg zoo nkauj zoo nraug, phem nkauj phem nraug, yog neeg ruam neeg ntse los kuv hais rau koj hais tias nws yog koj niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog. Es nco ntsoov hlub koj tus me niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog kom kawg koj lub siab lub ntsws. Txawm yog nws yuav tsis txawj ntse, tsis zoo nkauj tsis zoo nraug li luag tej los nco ntsoov hais tias nws yog tus uas niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog ib txhis raug ntawm koj. Nws yog tus uas Yawm Saub pub rau koj, nws yog koj tus tav tiag tiag. Yog li ntawd koj yuav tau rub lub siab ntev los hlub nws, los teev tiam, los hwm nws. Txawm yog koj yuav mob siab, chim siab, tu siab los koj yuav tau zam txim pub rau nws, vim nws yog koj tus tav. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws, es peb tsis txhob niaj hnub muab yus tus me niam nkauj txhav qaib cuab nrig cuab tes cuab taw, cuab ncauj cuab loj, yus tsis txhob muab yus tus me txiv nraug txhav noog niaj hnub coj los tiag yus ncauj yus nplaig, ua yus chaw cem, ua yus chaw ntxub chaw dhuav. Nco ntsoov ib tsoom me kwv tij phooj ywg, peb tus me niam nkauj txhav qaib peb twb tsis xav hlub, es peb niaj hnub saib Facebook saib YouTube es peb pom luag tej nas ej phaj ej, peb pom tej me poj nrauj tawm hauv Facebook uas luag tham tshuaj tham khaub peeb ntsej muag du du zoo zoo nkauj, lawv pleev tshuaj lub me mis nruj nreem mas ua rau peb lub siab yuj fab yuj fwj, ua rau peb lub siab mas tsis tiaj tsis tus, ua rau peb lub siab mas tsis npuab niag pog laus mis nrwg kiag li. Tiam sis kuv hais rau peb sawv daws hais tias yog hnub twg koj tau tus me haib haib hauv Facebook ces kuv hais rau koj hais tias nws lub ntsej muag haib npaum cas ces nws lub siab haib npaum ntawd, nws lub hauv siab nruj npaum cas ces nws txoj me kev xav nruj npaum ntawd. Nco ntsoov, tsam muaj ib hnub twg koj nco nco koj tus me niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog, ua rau koj cia li tsaus muag ntog tsheej teeg mog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txawm yog hnub no nej cov me niam tsev, nej saib Facebook, nej saib YouTube, nej pom tej me phaj ej zoo zoo nraug tawm hauv Facebook, YouTube los kuv hais rau nej hais tias niag ntawd zoo nraug tsis cuag koj niag ceb ceb muag, zoo tsis cuag koj niag ntxhov ntxhov hauv, zoo tsis cuag koj niag uas hnav lub niag ris ntuag ntuag lawv koj qab ncuj nciav. Es kuv hais rau koj hais tias niag hawb zuj zawg pw ntawm koj ib sab tus ntawd yog tus uas hlub koj tshaj. Tus nyob rau hauv Facebook, YouTube ces lawv zoo nraug thaum lub sij hawm lawv nyob hauv xwb mog. Es thaum lawv tsis nyob hauv YouTube lawm ces kuv hais rau koj tias lawv tawm hauv YouTube lawm ces lawv ces haj tseem khaub hlab tshaj koj niag, lawv haj tseem phem nraug tshaj koj niag. Es xyov lawv lub siab puas yuav zoo cuag li koj niag, xyov lawv puas yuav txawj hais lus qab zib, puas yuav txawj hais lus zoo npaum li lawv hais rau hauv YouTube, puas npaum li lawv hais rau lawv ua nam, puas npaum li lawv hais rau tej nas ej. Es nco ntsoov hais tias yog koj ntshaw ib tug me txiv zoo nraug, ces koj nrhiav tshiab tshiab los rau koj tus me txiv txhav noog hnav. Koj tus me txiv txhav noog thiaj yog tus zoo nraug. Thaum hluas nraug nws yog tus zoo nraug tshaj pub rau koj, es hnub no koj txhob mus pom lwm tus zoo nraug. Thaum zoo nraug, thaum hluas nraug nws yog tus siab loj siab dav, nws yog tus siab ntev, nws yog tus txawj yuav koj siab, es koj thiaj txiav txim siab los hlub nws, koj thiaj txiav txim siab los yuav nws, es koj thiaj txiav txim siab tso koj lub cev ntaj ntsug pub rau nws. Es yog li ntawd, hnub no kuv hais rau koj hais tias txawm yuav zoo li cas, txawm yuav txawj khwv nyiaj tsis txawj, txawj ua lag ua luam tsis txawj los kuv hais rau koj hais tias nws yog tus zoo nraug tshaj luag tej tag nrho huv tib si. Nws yog tus muaj nyiaj tshaj luag tej tag nrho huv tib si. Nws yog tus txawj ntse tshaj tag nrho luag tej huv tib si os mog. Nco ntsoov hais tias koj tus me txiv nraug txhav noog thiaj li yog tus uas Yawm Saub pub rau koj tiag tiag. Yog koj xav kom nws zoo nraug ces koj yuav tshiab rau hnav, koj yuav qab rau noj, koj hais lus kom zoo rau nws, koj txhawb nws kom nws muaj lub ntsej muag luag, es koj hais txhua lo lus rau nws, es koj hais zoo zoo rau nws, koj hais lo twg los koj hais tias me koj txiv, kuv hlub koj, me koj txiv tus neeg zoo nraug, me koj txiv tus neeg siab loj siab dav. Es kuv ntseeg hais tias ib hnub twg es nws yuav hlub koj, ib hnub twg nws yuav hais lus zoo zoo rau koj. Nco ntsoov tsis txhob muab koj tus txiv cuab dab cuab tsov. Nco ntsoov tsis txhob ua koj lub qhov muag nyuj rau koj tus txiv. Koj yuav tsum ua lub qhov muag qab zib thaum koj tseem ua hluas nkauj, es koj ua qab zib rau nws npaum li cas, hnub no koj yuav tsum nco ntsoov. Koj lo lus thaum koj hais rau nws thaum neb ua nkauj ua nraug, neb ntshai tug rwg tsam tsis sib tau, es neb tej me lus mos lus muag, tej me lus qab zib hais tag nrho hauv lub siab lub ntsws tuaj. Es koj puas tseem nco qab thaum ub koj hais rau kuv hais tias, txawm yog ib diam dej kub xwb los wb ob leeg haus, txawm yog ib hnub wb yuav noj ib pluag xwb los ob leeg txaus siab. Tiam sis cas hnub no wb los sib tau es ib hnub noj peb pluag mov qhuav xwb koj twb tiv tsis taus lawm. Koj twb tsis nco qab koj tej lus thaum ub koj hais rau kuv lawm. Hnub no koj nrog kuv ib nyuag khwv xwb es koj txawm siv cem ua lwj ua liam lawm. Koj txawm siv tias koj txoj hmoov tsis zoo, koj txawm siv tias koj tsis xav yuav, koj tsis xav hlub, koj txawm siv tias koj cas yuav txawj hmoov phem ua luaj li, yuav los tau lub niag neej zoo li no khuam ntab khuam ntuv lwj siab lwj ntsws ua luaj. Es koj hnov xov koj tej me qub hluas nkauj, koj tej me qub hluas nraug, lawv tau lub neej zoo es koj niaj hnub muab koj tus txij nkawm coj los mus piv. Es kuv hais rau koj hais tias, yog koj tau nws es nws ho yuav zoo li cas thiab? Kuv ntseeg hais tias hnub no koj lub neej zoo li cas ces yog koj tau nws los koj lub neej yuav zoo li ntawd. Qhov no tsis yog kuv lam hais, tiam sis kuv hais tiag rau ib tsoom me txiv tsev thiab niam tsev txhua leej txhua tus. Nej cov uas pheej tseem nco nco tej me qub nkauj qub nraug, niaj hnub nug moo ntsoov, es pom lawv hauv Facebook los haj tseem txais ua phooj ywg, haj tseem niaj hnub nug lawv moo ntsoov. Txawm yog lub npe hloov tag, ntsej muag hloov tag lawm los lub siab pheej tseem xav ntsoov. Es kuv hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias, nco ntsoov, yog koj hnub no koj lub neej txom nyem ces koj txawm tau nws los koj lub niag neej yeej txom nyem. Es hnub no koj tsis hlub koj niag txij nkawm ces koj txawm tau nws los koj yeej yuav tsis hlub nws ib yam nkaus li. Es koj txhob xav tias yog koj tau nws es ntshe nws yuav hlub hlub koj. Kuv hais rau koj hais tias koj niag siab twb tsis ncaj, koj niag twb tsis zoo, koj niag twb zoo tsis txaus, koj tsuas yog zoo thaum hluas xwb, koj tsuas yog dag thaum hluas xwb, koj cov tshuaj ntxhw tsuas yog thaum hluas xwb. Es yav laus koj tej niag tshuaj ntxhw poob tag, es koj qhov niag zoo plam tag, es kuv ntseeg hais tias koj txawm tau tus twg los ntshe koj yuav phem ib yam nkaus li. Yog koj yog ib tug niag neeg uas ncauj ncab, koj yog ib niag neeg uas tsis hlub, koj yog ib niag neeg uas tsis txawj xav, koj yog ib niag neeg uas niaj hnub thuam nws, Ces kuv hais rau koj tias koj txawm tau tus koj niaj hnub nco, koj niaj hnub ntshaw, koj niaj hnub xav tau los ntshe hnub no ntshe koj yuav rhuav npaum li niag uas koj tau ntawm koj. Koj yuav rhuav npaum nkaus li niag niaj hnub nim no koj rhuav es koj ntshe koj yuav cem npaum nkaus li niaj hnub no koj cem niag uas koj niaj hnub cem ntawd. Es nco ntsoov hais tias txawm yog tus twg los yog koj zoo lawm ces nws yeej yuav zoo, yog koj hlub lawm ces nws yeej yuav hlub. Nco ntsoov hais tias tsis txhob cia yus lub neej ua poj nrauj, tsis txhob cia yus lub neej ua yawg nrauj. Txoj kev ua poj nrauj tsis yooj yim, txoj kev ua yawg nrauj tsis yooj yim. Ua ntej yus yuav tau ib tug tshiab tsis yooj yim. Tej laus niaj hnub hais kwv txhiaj ua paj lug hais tias yus tau niam los me tub me nyuam tsis tau, yus tau txiv los me tub me nyuam tsis tau. Hais rau peb ib tsoom me txiv tsev thiab niam tsev txhua leej txhua tug, nco ntsoov hais tias niam txais tog txiv txais nta ces tshav ntuj nrig nram qab ha tiag tiag li na. 9 hnub tshav 10 hnub tshav ib hnub ntuj yuav los nag, muaj tseeb tiag ib tsoom me kwv tij phooj ywg sawv daws. Es nco ntsoov tsis txhob cia yus tus me niam tsev, yus tus me txiv tsev plam ntawm yus mus, txhob rhuav yus lub neej os mog. Nco ntsoov hais tias txawm zoo thiab phem los ua cav lwj sib ib, ob leeg sib sau siab sau ntsws. Txawm yog yuav zoo li cas los nco ntsoov hais tias nws yog tus zoo nkauj tshaj rau koj, nws yog tus zoo nraug tshaj rau koj. Es koj tsis txhob mus pom lwm tus zoo, ua rau koj hais tias lwm tus zoo vim yog lawv tau lwm tus es lawv thiaj zoo. Yog lawv tau koj ces ntshe lawv yuav zoo ib yam li koj niag thaub thiab, lossis lawv yuav zoo ib yam li koj niag pog thaub thiab. Es nco ntsoov mog ib tsoom me phooj ywg sawv daws, lub me neej txiv txais tog niam txais nta yog tus ploj tus tuag lawm, ces yus tau tus tsis zoo, yus niaj hnub seev hais tias cas niam tsis npaum kuv niam nkauj txhav qaib nws txoj me kev hlub. Es yus ncig mus txog tej me qab teb luag teb los yus niam ua kua muag poob dawb vog. Yus niam tsis nco qab txog nws tej lus phem, yus tsis nco qab nws txoj kev ua phem rau yus. Es hnub no nws ce ntaj ntsug ploj tuag lawm es niam mus quaj hu seev twb ywm, es yus rov los txog tsev niam ua lub ntsej muag luag ntxhi los yus lub me siab mas dub txig. Yus niam niaj hnub seev hais tias cas niam tsis npaum kuv me niam nkauj txhav qaib tu siab dawb, niam tsis npaum kuv txiv nraug txhav noog tu siab zoo. Es cas hnub no es koj niam ploj tuag mus lawm tseg kuv nyob, es hnub no kuv niam tau ib lub niag neej txom nyem ntsuav tsis zoo, kuv niam mus tau ib tug niag tsis hlub kuv li koj, es niam niaj hnub quaj, es tej me nroj taug kev los mag yus muab so ntswg thoob. Nco ntsoov ib tsoom me kwv tij nkauj muam sawv daws, tiam sis yog koj tus niag txiv koj tus niag poj niam nws tsis ploj tsis tuag, es yog koj muab nrauj koj muab tso lawm xwb, es hnub no koj mus tau ib tug niag tsis zoo es koj yuav quaj li cas? Es hnub no koj mus tau ib niag tsis hlub es koj yuav xav li cas? Es koj mus txog koj tej liaj tej teb es koj yuav hais li cas? Es koj yuav hais tias cas kuv tau tus no los phem ua luaj, tau tus i los phem ua luaj, es ntshe yog tim kuv txoj niag hmoov phem. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias nco ntsoov, tej zaum ntshe yeej yog tim yus txoj niag hmoov phem. Vim li cas ho tias yog tim yus txoj niag hmoov phem? Lwm qhov yeej tsis phem tag nrho huv tib si, tiam sis qhov uas phem tshaj yog phem los ntawm yus lub siab, phem tshaj yog phem los ntawm yus lub qhov ncauj, phem tshaj yog los ntawm yus niag cwj pwm, phem tshaj los ntawm yus qhov niag tsis hlub tsis zam txim xwb. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias peb txhua leej txhua tug, yog yus xav kom yus txoj hmoov zoo ces kho yus txoj hmoov mog. Es kuv hais rau nej txhua leej txhua tug hais tias, yog leej twg xav kom leej twg txoj hmoov zoo, tau txij nkawm zoo, tau txij nkawm hlub, mloog kuv cov clip video no kom zoo kom txaus, mloog tas mloog dua, share mus rau koj cov phooj ywg, es txhua leej txhua tug yuav tau tes koob hmoov zoo, txhua tug yuav tau lub neej zoo, txhua tug yuav tau txoj kev zoo, txhua tug yuav tau txoj kev kaj siab lug, es txhua tus yuav muaj hmoo tuaj. Hais rau ib tsoom me kwv tij phooj ywg nkauj muam sawv daws, tsis txhob ntshaw lub neej niam txais tog txiv txais nta. Muaj coob leej ntau tug niam txais tog txiv txais nta, lub neej tsis kawg. Peb txoj kev ua neej ces yeej tsis muaj ib tug zoo npaum li cas, es nco ntsoov hais tias sib ceg tas los sib hlub, sib ceg tas los sib zam, sib ceg tas los sib hwm. Txhob muab ua chaw chim, txhob muab ua chaw mob siab, txhob muab ua chaw npau mus rau hauv koj lub neej tag ib sim neej mog. Nco ntsoov, lub neej ua ntsoj ua ntsuag, niam tuaj tseg txiv tsis yooj yim. Lub neej ua ntsoj ua ntsuag, txiv tuag tseg niam yeej tsis yooj yim. Lub neej sib nrauj sib tso yeej tsis yooj yim. Es yog koj rhuav ib tom neej lawm, kuv hais rau koj tias, yog koj yog tom neej thib ob lawm ces koj tsis txhob rhuav koj lub neej ntxiv lawm mog. Es yog koj tseem rhuav koj lub neej mus ntxiv thiab, es koj yuav li cas? Hnub nyoog 30 40 xyoo, 50 xyoo lawm, txawm yuav zoo thiab tsis zoo los sib hwm sib hlub, kho kom zoo, tsis zoo los pub kom zoo, tsis hlub los pub kom hlub xwb. Cov neeg uas muaj lub neej rhuav tom ib lawm ces yeej yuav rhuav tom ob, tom ob lawm ces yeej yuav rhuav tom peb. Thaum muaj lub neej zoo xav hais tias peb hnub xwb kuv yuav ib tug tshiab, tiam sis txog thaum kawg peb hnub dhau mus rau peb hlis, peb hlis dhau mus rau peb xyoo, peb xyoo ces dhau mus rau tag yus ib tiam neej. Es yus cia li ua ib tug niag neeg nyob tsis muaj vaj muaj tsev, ua ib tug niag neeg nyob tsis muaj txij muaj nkawm, ua ib tug niag neeg nyob luag tej saib tsis taus, ua ib tug niag neeg cia li ua ib siab tsis ntshaw txij tsis ntshaw nkawm, ua ib tug niag neeg cia li ua ib siab tu siab nrho rau yus txoj hmoo, es muab liam yus rau yus txoj hmoo ces cia li nyob ib leeg li ntawd mus li. Es qhov no twb vim yog yus txoj niag hmoov hauv yus lub siab tsis zoo, yus txoj niag hmoov ntawm yus lub qhov ncauj heev dhau lawm, yus txoj niag hmoov ntawm yus lub niag paj hlwb ntau dhau lawm, es thiaj li yuav tsis haum leej twg. Es nco ntsoov hais tias yuav tau hloov yus txoj hmoov ntawm yus lub siab xav, tau hloov yus txoj hmoov ntawm yus lub qhov ncauj, tau hloov yus txoj hmoov hauv yus lub paj hlwb, es kom yus yog ib tug neeg hmoov zoo zoo, es luag tej mloog yus tej lus los kom yog tej lus zoo, kom luag ntsia yus tus cwj pwm los yus yog ib niag neeg coj cwj pwm zoo, luag pom yus lub qhov muag los yog ib lub qhov muag qab zib, es txawm yog yus laus tag lawm los yus lub niag ntsej muag yog lub niag ntsej muag luag ntxhi, es yus tsis txhob yog ib lub niag ntsej muag dub nciab, lub ntsej muag ntxim ntshai tsawv. Es nco ntsoov tias yog koj xav kom koj hmoov zoo ces koj ua li no xwb, yog koj xav kom koj hmoov zoo ces koj kho li no xwb. Kho hmoov yooj yooj yim, kho hmoov tsis nyuaj kiag li. Nco ntsoov na ib tsoom phooj ywg sawv daws, txawm yog kuv tej lus qhuab qhia no tsis raug rau koj siab los koj share mus rau lwm tus tej zaum yuav raug lwm tus siab. Es txawm koj tsis nyiam kuv los koj pab share kuv cov lus no tawm. Nco ntsoov tias tus phooj ywg siab dawb, koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo uas koj mloog kuv cov clip video no pauv kawg ntsis, es koj yog neeg siab dawb rau kuv, es tom ntej koj yuav yog ib tug neeg muaj txhua yam uas zoo, txhua yam uas koj ntshaw koj yeej yuav tau xwb xwb li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, lwm zaus koj yuav hnov tej uas kuv hais tawm txhua txhua zaus, es yuav yog hauv kuab tshuaj cawm koj txhua txhua zaus. Nco ntsoov hais tias txhua tus neeg uas yuav mus tom tsev tshuaj yuav tsum yog muaj mob thiaj mus tom tsev tshuaj. Txhua tus neeg uas cheem tsum txoj kev daws teeb meem twb vim yog ntawm nws muaj teeb meem nws thiaj cheem tsum. Tiam sis peb mus tom tsev tshuaj peb yuav tau them me ntsis nqe tshuaj. Es yog koj muaj lub siab dawb tiag, es koj mloog kuv cov lus no yog lus nyiaj lus kub, es kuv tsis yuav dab tsi ntawm koj, tiam sis kuv yuav koj lub taub teg pab nias rau kuv xwb, kuv yuav koj lub taub teg pab share rau kuv xwb. Es thov Yawm Saub foom koob hmoov rau koj, thov kom koj tsuas ntsib lub neej kaj siab lug yav tom ntej. Es thov kom txhua leej txhua tus uas mloog kuv cov lus no tsis txhob tau lub neej niam txais tog txiv txais nta, tsis txhob tau lub neej tsaus ntuj mus ntxiv lawm. Es txawm yog koj yog ib tug niam txais tog txiv txais nta los tom ntej koj yuav tau ib lub neej tshav ntuj nrig. Es neb ob niam txiv yuav txuj sib hlub mus yav tom ntej. Es nej cov me tub hluas ntxhais hluas los nej xav npaj nej lub neej yav tom ntej, khaws kuv cov lus no kom zoo mus txog rau hnub nej laus nej mog. Vam thiab cia siab tias hauv kuab tshuaj no yuav cawm tau nej txhua leej txhua tus. Thov Yawm Saub foom koob hmoov rau koj.